Grasya ken talna parabor kuma iti adaan iti tumunggal may sa itang rabi ikakabsat, praise the Lord kada iti maneninted kanya tayo ni Apo Diyos nga gundaway tapno nga rod intay man amamwen isunan iti mas naununeg iti panagbiag tayo. So welcome everyone, praise the Lord iti biag ti tumunggal may sa ket awising kay mga rod kakabsat nga in kayo i-share deti link deti lifeline tayo kadagiti friends yo wenno i-quiet tayo tawol yun tapno mag-view digiti friends yo ket ag-join da kada ito'y nakapimpintas nga aramid tayo. Sige, praise the Lord. Amok nga ti tumunggal may sa kakabsat ket nabannog ken itangarod nga oras kakabsat. Data is breaker tayo yung kakabsat. Sige, praise the Lord. Mabalin nga bagang ka deta kaabay mo itatan da kaabay mo. Excited ka ba nga mamamo na po tayo nga sa Kristo nga manas ng uneg iti panagbiag mo kabsat mo naman. Sige, praise the Lord. Sakbet nga rungurug yan deti nga aramid ka kabsat intay nga rod kumararag. Dumog tayo. O Diyos mi, managayat, pagyamanam mi iti naindaklan nga ayat mo iti tumunggal may sa kada kami. Amo mi o Diyos nga uray iti sitwasyon nga ti amumi ket narigat. Pagyamanam mi nga agtultuloy iti panangtulong mo kanyami o Lord God, iti pinangidaldala mo kanyami babaen kadagiti sasaom ken kastapay babaen iti Espiritu Santo. Itangor nga oras o Diyos idaydayaw da ka o Lord God ken sikangarod o Diyos iti mangurnos iti internet connection mi itangarabii agyaman kami o Lord nga awan iti agbalin nga aberya o Lord God ket agbalin lang smooth deti flow detoy lifeline mi itatta nga rabii agyaman kami o Diyos ket idaydayaw da ka ken apaman nga ingkam agdaydayaw agyaman kami iti ragsak ken rag-o nga ingkay paay kada kami. Amen. Deti ket idawat mi baben ken Kristo nga pumi. Amen. So praise the Lord. Kakabsat intay nga rod daydayawan iti Dios. Babaen ti panangidaulo ni Brad MJ kada tayo. Brad MJ. Worship our living God. Let us sing this song. My Redeemer lives.
Continue worshiping our living God, for He is great. Let us sing this song, Our God. Brothers and sisters, let us worship Him wholeheartedly. Let us lift our voice unto Him. What are you doing to wine? Open the eyes of the blind. There is no one like you. None like you. Into the darkness you shine. Out of the ashes we rise. There is no one like you. None like you. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, into the darkness. Darkness you shine. Out of the ashes we rise. There is no one like you. None like you. Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God is greater. Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, and if our God, and if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what could stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what could stand against? What could stand against? Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God, our God, our God is greater,
Yes, Lord, you are our God. Yeah, praise the Lord, kakabsat. Indeed, our God is greater. So if our God is for us, no one can be against us. So praise the Lord, kakabsat. And I think and I hope nga ti tumunggal may sa kakabsat ket ready iti heart na nga ag-absorb kadigiti adal nga aggapo kini Apo tayo nga Jesucristo. Babaen iti pinangusar na iti kabsat tayo Kuya Petronilo Andres. Kuya Pet? Tayo amin gagayem ken kakabsat at ti tayo manen ket agyaman tayo iti Dios itagon daway. Ti tema ti pagsasaritaan tayo kakabsat ket dependence on Christ. Kita talged ken Kristo. Ti title na entrusting your life to Christ. Panangitalek ti biag mo ken Kristo. Adda kadipay nataltalged pangitalkan ti biag tayo kakabsat no dilaeng ken Hesu Kristo. Kas may isang agbibiyag ken Kristo, intalek tayon ti biyag tayo kanya na, ket awanen dagiti panagdudwa tayo pay nga agtulnog kanya na. Adu ngamin dagiti banag pangitalkan ti biyag tayo diti lubong. Akas iti kinatalged ti biyag tayo no magunod tayo, dagiti tarigagay tayo iti lubong. Akas kadagiti ambisyon tayo abumaknang, wenno maaddan ti turay. Nawadwad a kwarta. Ti ammo tayo, no nawadwad tayon kadagiti banag nga adda diti lubong, natalged metten ti biag tayo. Ngem dagiti ti mangpukaw wenno mangyadayo ti panagtalek tayo iti Dios. Dagiti panagtalek tayo ti biag tayo kadagiti nainlubungan a panagbiag. Agsipud ta ti nangayaban kada tayo ti Dios ket agbiag tayo iti kinasanto asan ket di nga agbiag iti kinaderrep wenno nainlubungan apan agbiag ket daytoy agbiag nga inawat tayo rinugyanan ti Dios kada tayo ket inkarina nga ilepas na ginggana iti aldaw apan nagsubli ni Jesucristo. Kas kunanay iti taga Filipos 1:6 kapkap ni kak ati Dios anang irugi ti daytoy naimbag nga aramid kada tayo. Ilepas na agingga iti aldaw apan nagsubli ni Jesucristo. Ti umuna punto kakabsat pagsasaritaan tayo ket ti panagtalek tayo iti Dios. Ti may samang patalged iti pamati tayo iti Dios ket ti panagtalek tayo kanya na. Mamati tayo naimbag amin nga aramid na kada tayo. Ket kanyaman arinugyanan na ket lepasen na aginggana ti aldaw apan nagsubli ni Jesucristo. Ket agtrabaho ti Dios kada tayo anapudno kakabsat. Ket gapu ta isuna iti nangirugi kadagiti dapat nga obraen tayo. Ket nasuen nakasaganan dagiti obraen tayo sakbay tayo pay nga obraen. Ket gapu ti pamati tayo nga ti Dios met laeng ti nangubra kadagitoy obraen tayo met as ipapasnek ti pagrebingan tayo. Tapno agbaligi tayo kadagiti napintas nga aramid ti Dios nga aramid din tayo met. Ngem no saan tayo nga inubra ti pagrebingan tayo kahit nasawen nagkurang tayo ti panagtrabaho ken pamati tayo iti aramid ti Dios kada tayo. Ket kadagiti tattao ken lugar nga pangiturungan na kada tayo. Kas pangarigan ta impan na tayo ti Apo iti maysa lugar tapno isaknap tayo ti ebanghelyo ti Dios. Ket insaganan ti Dios ti dayta lugar ket inubra tayo met ti pagrebingan tayo ket nagtalek tayo at ti Dios ti nangirugi ken
nangisagana iti dayta lugar, agbalay gitayo agsipod ta isumedlaeng iti manglepas, mangubra babaen iti napasnek, apan nagtulnog ken panagtalek tayo kanya na. Ngem no agdudwa tayo, agsipod ta ti makitkita tayo ket dagiti panubok, akas ka dagiti response ti tattao wenno dagiti wrong priorities tayo iti inaldaw-aldaw. Saan tayo ngagbalay amang lepas kadagiti rinugyanan nga inaramid ti Dios kada tayo kakabsat. Isu saan tayo nga agsuksukir ken agsadsadot kakabsat agsipod ta napudno ti Dios nga agtrabaho kada tayo 24/7 no. Awan ti pahinga ti Dios nga agtrabaho kada tayo. Ket dapat napudno tayo kumamit kanya nga agnanayon. Isu patid ka rin tayo akanayon ti pamati tayo iti aramid ti Dios agsipod ta amin na banag nga rabiden na ket iturong na tayo iti natalged a panagbiag. No napudno ti Dios nga agtrabaho para kada tayo, napudpudno tayo kumamit nga agtrabaho agsipod ta isu iti biag a nangayaban na kada tayo. May kadwa, ti pan nakakontento tayo ken Kristo iti panagbiag niya. No agtalek tayo ken Apo tayo Yesu Kristo, makontento tayo metten ti biag tayo ken kuana. San tayo natarigagayan dagiti awan balor na agameng ti lubong. Ket makontento tayo makontento tayo ti adda kada tayo. Apud no akinabak ng ani Hesu Kristo. Panawan ta hantay ito may tugot dagiti akinabak ng iti lubong adda kada tayo. Ket saan to may tugot iti pagarian ti Dios? Agsipod ta may bilang danto basura iti matang iti Dios kakabsat. Ket kadagiti kinabak ng ti lubong ti makaipawil ti panagserbi tayo iti Dios. Agsipod ta haan nga enggaan kamkamaten ti tao dagiti nga kinabaknang. Agsipod ta haan nga makontento ti tao. Uray na addaan tanawadwad, isod to palaeng iti kamkamatin ti tao. Ngem ti tao nga mangbigbig iti biag ken Kristo, maknekda iti adda kanya dan. Isu nga uray kasanutrigat ken kaawan ti kwarta no ti gameng buket ni Hesu Kristo, ni gameng tayo ket Hesu Kristo, awan ti pagkurangan tayo ti panagbiag kakabsat. Agsipod ta saan na tayo abaybayan ti Apo akas kunana iti Hebrews 13:5. Di kay agagom ti kwarta, mapnek kayo kuman, ti adda kayo. Takino na ti Diyos, di kanto panawan, di kanto baybayan. Haan akayat ti Diyos nga agpokus tayo, kadagiti gameng wenno kinabaknang dito lubong kangrunaan na iti kwarta ta isut ti mangyadayo, kada tayo ti ayat tayo ken Kristo, akas kunana iti 1 Timothy 6:9 and 10. Ngem ti sisunuman nagtarigagay bumaktang matnag iti sulisog ket may palabog iti adu aminamaag ken makadadael at tarigagay amang mangirarim ken kuana iti pannakadadael ken pannakapukaw. Tati panagayat ti iti kwarta isu ti pagtaudan ti amin nakita ti ginadakes. Simina ti sumagmamano at tao iti pamati gapu iti tarigagay da abumnang ken nagsagabada iti adu aladingit ken leddaang. Agkatang-katang ti biag ti tao iti lubong iti kinabaknang kakabsat kem ti anak ti Dios ani Hesu Kristo ti kinabaknang na awan pulos pagkurangan na ket natalged iti biag na. Punno ti biag tayo ken ni Apo Hesu Kristo. O isu na ti mangpunno. So may katlo punto ket ti pannakaikeddeng tayo para ken ni Kristo. Predestination. Pannakaikeddeng ti biag tayo ken Kristo ket nangasawen nga ti Dios ket pinili na tayo nga agbalin at tao na. Nakipagkaykaysa ken Kristo Jesus, no? Manipod pa'y idipunganay, kahit nasawen nga nakaplanon ti biag tayo ken Kristo, nakakontrata ti biag tayo kanyanan nga agbiag anasanduan wenno mangaramid kadagiti pagayatan na.
ang ti plano ken pagayatan na ket dapat nga mapasamak ngem mabaling nga maribba wenno maperdi ti pannaka kontrata ti biag tayo ken kuana ti plano ti Dios ti biag tayo ken kuana babaen kadagiti taligagay tayo ana inlubungan. Isu datayo pinili ti Dios ang mangipagnaed iti pagarian na ket si papastek tayo met ang mangibiyag ti pagayatan na akas kuna na iti Efeso 1:11 marami dagiti amin na bambanag nga mayanurot iti plano ken ngedeng iti Dios. Pinili na tayo nga agbalin tao na babaen ti pannakikaykaysa tayo ken ni Kristo gapo iti panggep na iti punganay. San tayo nga rod nga balbaliwan ti biag tayo anay kari iti Dios kadagiti adda ti lubong agsipud ta saan nga isu ti original at desinyo ti biag tayo no diket ti ati agserbi ti Dios anap non ayat ken si papasnek. Agsipud ta daytoy ti pudno kinatalget ti biag tayo ken Kristo. Agyaman ta kakabsat ket agyaman tayo met ken Hesukristo kadagiti mensahe na kada tayo itang oras ket dagiti kakabsat iti challenge no ti karit ti Dios kada tayo. Umuna panagtalek tayo iti Dios. Anya dagiti mangipaneknek iti panagtalek tayo. Mangtungpal ka dagiti aramid kada tayo iti Dios. May kadwa pan nakakontento tayo ken ni Kristo. Kasano tayo pasingke den ti biag tayo ken Kristo nga isu ti pudno agameng tayo. Anya dagiti aramiden tayo tapno san tayo maalilaw ka dagiti kidabaknang ti lubong. Ket may pasnek tayo ti agsarbi ti Dios. May katlo pannakaikedeng ti biag tayo ken Kristo. Kasano tayo apatid keren pay ti biag tayo nangayaban kada tayo ti Dios anasantuan. Dagiti kakabsat ti dagiti pamalagip ken karit ti Dios kada tayo. Ket sapay kumat tumibker nyo ti pamati tayo pay babaen iti panagtulnog tayo. Ken itinaununeg panagayat tayo ken kuana. Bendisyonan na tayo amin ti Dios kadagiti application tayo kakabsat. God bless and multiply. Yeah, praise the Lord. Kuya Pet, data na imbelito kan nga sasao iti Dios nga insawang kada kami. Una nga itibiyag iti mesa nga tao ket nga ikeddengen para kanya po tayo nga Hesus Kristo. So praise the Lord and itangarod nga oras kakabsat intayo nga rod denggen iti naimbag adamag nga idanon kanya tayo ni Sis Jinan Budwan. Sis Jin. Naimbag nga rabi igigim ken kakabsat, kaya't kuman lang nga idanon kada kayo, iti nakapinpintas ka mensahe iti Diyos. Ti Diyos ket ayat, nalinteg, nasantuan, ken namarswa, ket kuka na iti biag. Pinarswa na ti tao, tapno maaddaan iti agnanayon nga relasyon ken kuana. Ngem dito nga relasyon, ket saan nga nagbayag, gapu iti basol. Ti basol isut naman nagsina, ti tao ken iti Diyos. Ako na iti Roma 3:23, ta isuda nagbasol da ket kurang da iti dayag iti Diyos. Ket ada resulta ti basol, nga kunana ijay Roma 6:23, ti supapak ti basol isu ni patay. Ket ada duwang nga klase iti ipapatay. Isu ni umuna ni physical nga ipapatay. Daytoy ti panakaisina
iti anges iti tao, anya nga rod ti pagtungpalan ti tao nga matay. Ket may kadwa, ti espiritual nga ipapatay. Daytoy tay panakaisina iti relasyon ti tao iti Dios gapu iti basol. Ket kunan iti Hebrews 9:27 nga tana ituding nga matay ti tao iti maminsan ket kalpasan na ukom iti Dios. Ket ayan na nga rod ti pakaukuman ti tao anatay iti physical ken spiritual. Kuna na ijay paltiing 21:8 ngem nakabutbuteng dagiti pagbanagan dagiti takrot, dagiti traidor, dagiti naderrep, dagiti mamapatay, dagiti manakikamalala, dagiti managanito, dagiti agrugbab, dagiti diosdiosen, ken abin nga albod, agyandanto iti danaw, iti gumilgilyaab nga apoy ken asopre, nga isu ti may kadwa nga ipapatay. Ngem ita kayat iti tao nga mayasadeg manen iti Dios isu nanggaramid da kadigiti nga wagas. Dito iti mabuting gawa, mabuting asal, edukasyon, at relihiyon. Nasaya at unay dagitoy ngem saan nga isu ti makaisubli iti naperdi nga relasyon iti tao ken iti Dios. Akas kunana ijay Efeso 2:8-9 nga tagapu iti parabor iti Dios na isalakan kayton babaen iti pammati. Saan nga insalakan ti bagiyo gapu iti inaramidyo. Insagot kada kayo iti Dios iti pannakaisalakan yo tapno awan ti mangipasindayag iti daytoy. Gaputa ti Dios ket managayat nagaramid iti solusyon tapno maisubli iti naperdi nga relasyon iti tao kenkuana as kinunana ijay John 3:16 gapu iti kastaunay panagayat iti Dios iti lubong inted na iti bugbugto nga anak na tapno siya sino man ang mamati kenkuana saan namatay no di ket agbiag nga agnanayon. Ket adatanlo nga kinapudno nga pamatyan maipanggep ken ni Hesukristo. Umuna kunana ijay Marko 1:1 ket siya ay anak ng Dios. Ni Jesus anak iti Dios. Ket kadwa kunana ijay 1 Peter 3:18 na minsan anatay ni Kristo maipaay iti amin tapno mapakawanda dagiti basbasol tayo. Natay tinalinteg a tao gapu kadagiti nakillo tapno mayasideg na kayo iti Dios. Napapatay ti bagi ngem napabagungar iti espiritu. Anya nga rod ti ket nasawen iti napapatay iti bagi. Ni Jesus nagbalin nga tao na ilan sa iti krus amin nga rigat tuok ken insulto nga dusa para kadagiti managbasol a tao linakam na amin dagitoy ket babaen iti daran na nga naggayos ijay krus nabayanan amin nga basbasol ti tao. Ket kunana pa ijay 1 Corinthians 15:3-4 nga nagungar ni Jesus iti may katlo nga aldaw tapno mangipaneknek nga isu na iti Dios.
Nalpasan ti solusyon iti Diyos, anamit nga rod iti kasapupulan nga aramiden iti tao. Kuna na ijay 1:5:24 nga siya sinuman nga dumngeg ken mamati iti Diyos ama nga nangibaon ken ni Hesukristo ket maaddaan iti tallo nga kari or adda ti tallo nga kari nga maawat na. Ket umuna, may buhay na walang hanggan. May kadwa, hindi na hahatulan. Ken may katlo, inilipat na sa buhay mula sa kamatayan. Daytoy iti pudno nga biag iti sidong iti Diyos, tauray anya ti kasasaad ti tao, nabaknang man wenno nakurapay, iti imatang iti Diyos ket patay iti tao saan nga maisubli iti relasyon ken kuana. Ngem no dumngeg ken mamati ka, nalasat na ni patay ket simre ken ti biag ti sidong iti Diyos. Paltiing 3:20 Denggem addaak nga agtaktakder iti ruwar ket agtuktukak iti ruwangan. No adda makangeg iti timek ko ket lukatan na iti ruwangan. Sumray kakto iti balay na ket agkalanglang kamto nga mangan. No pudno nga mamati ka, awatem daytoy nga imbitasyon ni Hesukristo tapno maisubli iti relasyon mo iti Diyos. Kasano? Kunana ijay Roma 10:9 nga tanong babaen iti panagsao, ipaduyak-yak mo ni Jesus nga isu iti Apo. Ket patyen iti pusom pinagungar iti Diyos, maisalakan kanto. Ta babaen iti puso, mamati tayo, ket mapalinteg tayo iti Diyos. Babaen iti bibig, agipaduyak-yak tayo, ket maisalakan tayo. Adda dua nga rumbeng nga aramidem. Umuna, ipaduyak-yak, babaen iti bibig nga ni Hesukristo ket mangisalakan. Ken may kadwa na impapuswan nga pamati. Ket no mamati ka, babain iti maysa nga kararag ket inaramid ko met daytoy idi. Anya nga rod iti linaon iti kararag tayo. Umuna, aminen nga sika ket managbasol, ken agbabawi ka. May kadwa, mamati ka ani Jesus, anak iti Diyos, natay para kadigitim basbasol mo ken nagungar iti may katlo nga aldaw. May katlo, awatem ni Jesus akas Diyos ken mangisalakan iti biag mo. Ken may kapat, agyaman ka iti pamakawan kadagiti basbasol mo. Iti baro nga biag nga agnanayon ken kastameten iti Espiritu Santo nga inawat mo. Dawatem amin dagitoy itinagan ni Apo Jesus. Ket suruten dak nga rod kadeti nga kararag. Agdumog tayo. O Diyos, Ama nga nailangitan, madaydayaw iti nagan mo, agyamanak iti naindaklan nga ayat ken parabor mo. Adtuyak sipakumbaba nga agdawdawat ti pamakawan mo, aminek nga siya ket managbasol, ket pagbabaywak amin dagitoy. Mamati ak ken Jesus nga anak mo, natay ken nagungar iti may katlo nga aldaw. Tapno mapakawan amin nga basbasol ko,
Ngarud, lukatak ti puso, ket awatek ni Apo Jesus akas Diyos, ken mangisalakan iti biyag ko. Agyamanak iti pamakawan mo, iti baro nga biyag nga agnanayon, kastameten ti Santo Espiritu nga naawat ko manipod ken ka. Amin dagitoy ket inak italek ken iyaman, tinagan ni Apo Jesus. Amen. God bless everyone. To God be the glory. To God be the glory, Sis Jean. Praise the Lord, iti biyag mo, kabsat. And iti nga roden kakabsat, iti announcements. Sige, so praise the Lord. Agtultuloy lata detoy Lifeline topic review. Lifeline Ilocos tayo kakabsat every Wednesday, and supposed to be mangrugi tayo 6:15 kakabsat ng medyo nalado tayo, and still praise the Lord kakabsat. Kan detoy Lifeline topic review tayo kakabsat ket for the meantime awan pay lang, okay? So can detoy day in prayer and fasting tayo every first Saturday of the month. I encourage everyone to really join us tapno mas umunig pa iti panakirelasyon tayo kani Apo tayo nga Hesus Kristo. And kastapay kakabsat, I encourage everyone nga kada iti Sunday worship service tayo ket makipagdanggay kay talaga kanyami kakabsat babe iti face to face. Kasi nagpintas ngamin kakabsat no makita tayo iti maysa kan maysa na agdaydayaw ken di presensya tayo pay ngamin nga agdaydayaw ken Apo ting Hesus Kristo. Akas maysa nga bagi ken deti Freedom in Christ weekend tayo, Freedom in Christ tunno next maybe next by group gaya man kakabsat according to the leading of the Holy Spirit kadigijay mangbay Bible study kada kayo no naka-prepare kayon. So mabalin anytime ket ag Freedom in Christ kayo. And Pisol class, and let's pray kakabsat nga digitay reading ket talagang i-commit da DJ life da to the Lord nga agaten kada iting klase for them to grow more tapno mas umuneg pay kakabsat iti pinaki panaka amuda kundi leadership skill da. And also kakabsat detoy mapasangasangan nga Luzon Leaders Regional Conference August 27 iningana ti 29. And data iti ana tayo kakabsat announcements tayo. Okay, intay nga ro din kakabsat iti closing prayer sa tayo closing song. Dumog tayo kakabsat, kumararag tayo. Amami managayat agyaman kami o Dios iti paningipalagip mo kada kami nga iti biagmin ket kukwam ket masapul nga rod nga daytoy abiyag ket mausar para iti pakaitan-ukan itinagan mo. Diaman kami o Dios nga ni Apo mi Hesus Kristo ket impakita na no kasano iti mangaramid iti pagayatam. Isuna nga rod iti pagwadan mi apaman nga surutan mi iti pagayatam iti panagbiag mi. Ket agtultuloy o Dios nga urnusom iti puso mi nga kanayon nga inline iti linaon na iti pagayatam. Kasi ka o Diyos iti agtultuloy nga mangirupir kada kami nga no hami usaren deti nga biag para iti pagayatam. Kat may salang tiket nga sawen detoy ni Satanas iti sorsuruten mi. Pagyamanan mi o Diyos iti assurance mi nga dati ni Apo mi Hesus Kristo nga da kamin kat anak yu babeen ken kuana babeen iti panamati mi ken kuana. Kinita nga oras o Dios sikang rod itagtultuloy mangusar iti biag ti tumunggal maysa
nga agbaling kami nga napintas nga ehemplo kadigiti tattao Lord God tapnungor makita da nga ni Kristo Jesus ket agbibiyag iti biyag mi. Agyaman kami o Dios ket sikang rod iti medaydayaw protektaram ti tumunggal maysa kada ito nga panawen o Lord God. Agyaman kami ket isublimi king ka iti kang atuan a panagdayaw panagyaman ken gloria. Dati ti dawat mi babaen king Kristo nga apo mi. Amen. So praise the Lord kakabsat intengero daydayawin iti Dios kada iti closing song tayo. Kantaan tayo My Redeemer Lives. Worship our living God, let us sing this song, My Redeemer Lives. I know you rescued my soul. His blood is covering my sin. I believe. I believe. My shame is taken away, my pain. My pain is healing His name. I believe. I believe. I'll raise the water. I'll raise the banner. Oh, it's my Lord, He's conquered the grave. My Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. I know you rescued my soul. His blood has covered my sin. I believe. I believe. My shame is taken away. My pain is healed in His name. I believe. I believe. I'll raise a banner. I'll raise a banner. Oh, 'cause my Lord has conquered the grave. My Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. Once again, my Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. You lift my burdens. You lift my burdens. I'll rise with you. I'm dancing at the mountain top to see your kingdom come.